Head sõbrad, veel kord. Mõni sõna eile AK eetrisse läinud uudiseklipist. Minuga tehti põhjalik pikk intervjuu, aga sisse läksid ainult mõned hädised mõttetud laused, mida nad olid kontekstist välja lõiganud. Ja kõige hullem on see, et Finantsinspektsioon ei ole aumeeste tasemel. Seal on tegelikult mitte aumehed. Sest nad tõid välja sellise asja, et justkui hoiulaenuühistu ja hoiulaenuühistu maksekeskuse ühisarveldused rahakott oleks segamini. See ei ole õige. Sest esiteks, jah, nad on teinud selle kohase ettekirjutuse. Me täitsime selle ettekirjutuse. Me täielikult ei nõustunud sellega, aga me siiski täitsime. Punkt 1 on täidetud. Miks seda välja tuua? Seda probleemi isegi teoreetiliselt ei eksisteeri enam. Teiseks, see nii-öelda probleem oli tuhandetes eurodes arusaamatus, aga maksekeskuse käibemahud, maksete mahud on 150 miljonit aastas, nii et see on 0,000%, nii et statistiliselt öeldakse, et see on mitte oluline. Ja seda välja tuua meedias, meedia ei ole ju kohtuinstants, meil on kohtuvaidlus pooleli Finantsinspektsiooniga, me oleme saanud esmase õiguskaitse. Need otsused tegelikult isegi ei kehti õiguskaitse kehtimise ajaks, meil on kohtuvaidlus pooleli. Aumehelik, eriti riigiasutuse poolt, on kohtuasju arutada kohtus, mitte meedias, mitte tekitada oma arutute ebaasjakohaste ja mitte aumehelike väljaütlemistega pangajooksu. See on kuritegu Eesti inimeste vastu. Just nimelt kuritegu. Pangajooksu tekitamine on kuritegu. Ja nüüd head inimesed, mina Tartu Hoiulaenuühistu juhatuse esimehena ja minu kaastöölised, me oleme hoiulaenuühistu alt aidanud sadu ja tuhandeid Eesti inimesi ja Eesti ettevõtteid. Te maadlete täpselt samasuguste probleemidega, riigi omavoliga, kes ühes valdkonnas, kes teises valdkonnas. Me ei saa taluda enam seda. Me ei saa taluda, kui riik tegeleb oma kodanike suhtes omavoliga. Täna tühistatakse Tartu Hoiulaenuühistut. Esiteks ma ütlen, liikmed, ärge laske seda teha. Te ei ole lambad. Te ei pea jooksma nagu lambad sinna, kuhu riigi korjategijad näitavad. Ja teiseks, pöörake oma sõjariistad. Ma ei räägi püssidest. Ma räägin kodaniku õigustest. Pöörake oma kodaniku õigused omavolitsevate riigistruktuuride vastu. Nõudke parlamendi liikmetelt, et riigiasutused oleksid oma pädevuse ja oma ülesannete kõrgusel. Et nad lõpetaksid Eesti Vabariigi, Eesti rahva ja Eesti ettevõtluse kahjustamise. Ja mina ja Tartu Hoiulaenuühistu oleme teie taga selles võitluses, kui teie olete minu ja Tartu Hoiulaenuühistu taga. Ja kui ei ole, ma saan ka aru, võib-olla tulebki meie Eesti riik ja rahvas lugeda lõppenuks. Aga mina viimase veretilgani ei ole sellega nõus. Eesti riik on meie eestlaste oma ja me peame oma tegudega näitama, et me väärime eestlase austavat nimetust.